الفاتحة إلى حضرة النبي أفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل، وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وثبت لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد. دستوركم يا أهل البرق ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: ومن أصبح أي دخل في الصباح. Barang siapa disini masuk pada waktu subuh, sembahyang subuh, ya kalau bangun guring nih sembahyang subuh sawat, itu artinya masuk pada waktu subuh. Li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Nah, barang siapa jisin masuk pada waktu subuh, bangun guring, sawat, sembahyang subuh, di umuri dunia, bagi perkara dunia, hazinan, ia bersedih. Nah, seseorang tadi mbah guring dibangunkan Allah Ta'ala kawas sembahyang, tapi mbah itu apa? Sedih gara-gara perkara dunia. Faqad asbaha sakhitan 'ala Allah, maka sama orang itu sesungguhnya bersubuh-subuh dia murka atas Allah. Makanya kita itu hendak guring kebacaannya, hendak guring kebacaan dulu paling hendak bismika Allahumma ahya bismika amut. Mbah itu bangun jangan keingat kita mengucap alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah paling hendak. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kita hendak guring, ya Allah, hendak guring. Banyak orang hendak guring tapi kada kawa guring. Kita hendak guring lalu diguringkan Allah Ta'ala, ya Allah, syukur benar tuh nikmat dah. Lalu mbah diguringkan dibangunkan pulang kita, ya Allah. Makanya muntung jangan kada ingat mengucap alhamdulillah, hati rasa bersyukur benar. Kita nih nengaran kebiasaan nang kayak itu bila guring kita ada bangunnya kebiasaan hari-hari kayak itu ada merasa lagi bahwasanya itu nikmat nanggana, ya Allah. Sehari pulang kita diberi Allah Ta'ala umur kawa menambah amal ibadah pulang segan akhirat. Makanya muntung awal-awal kita berucap mbah bangun guring jangan nang lain dulu sebelum alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Artinya apa? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mana Allah menghidupakan ulun, telah menghidupakan ulun ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, sesudah yang mana Allah Ta'ala tadinya sebelum menghidupkan dimatikan Allah Ta'ala kita, ya Allah. Nah, memang itu kehendak kita juga karena guring itu merupakan istirahat bagi kita. Waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa. Bahkan ada guring
benar awak ya Allah. Kayak apa aja gagahnya orang, awak secerek makan gencang ya Allah. Luar gagahnya tebang sudah. Saking gencangnya tuh piring pecahan. Gencang benar ya Allah. Gagah benar tapi kada guring. Iya benar. Ada guring sama sekali misalnya, iya benar. Kemana akhirnya? Ke rumah sakit, cucuk kurang, ya Allah, suntik tidur. Nah, kada yang nyamanan kada kawa guring. Kita nih hendak benar pada guring kayak orang nyamannya orang guring, tapi seorang kada kawa. Nah, sedih benar tuh. Bertambah pusang lagi ya Allah. Kita nih ada pikiran kada kawa guring, tambah pusang lagi ya. Tapi bila ini kita pusang, kawa guring, nah padangan guring itu hilang dulu pusang kita. Dan jangan pemusangan kita ya kelelah. Nah jangan pemusangan. Nah kita itu nambah dimatiakan Allah Ta'ala karena an-naum akhul mauti, guring itu saudaranya mati. Ya kalau nah kayak mati itu bang tapi behinak. Nah mbah guring tang diberi Allah Ta'ala pelak umur kita dibangunakan sidin. Nah itu nang kita gawe mbah kita bangun guring. Jangan mbah bangun guring pusang pulang kada menyukuri seorang berarti hendak guring diguringkan Allah Ta'ala. Mbah itu pulang mbah guring sembahyang ya Allah kita mbah sembahyang makan pulang gencang aja makan ya itu misalnya apa sedih juga hati. Nah kada nikmatkah kawa guring, kada nikmatkah kawa sembahyang, kada nikmatkah kawa makan. Nah itu pang kita kekurangan kita manusia. Bilanya kekurangan ilmu atau besi juga ilmu tapi kada hendak berusaha hendak memalakan ilmu kayak itu pang hari-hari. Jadi disini hakikatnya sebujurnya orang nang bangun guring baitunya sedih gara-gara perkara dunia, jakanya gara-gara perkara nang ada kaitannya lawan akhirat. Sedih nih waktu ini sudah tua nah amal ibadahku amun diterima dosaku banyak benar. Sedih benar nih, sedih gara-gara akhirat lalu bercangkal menggawi kebaikan. Nah itu nilainya ibadah. Ada yang ini sedih gara-gara dunia, umur tua juga gara-gara dunia aja masih sedih. Nah itu hakikatnya orang itu sebujurnya murka kadema narim atas ketentuan Allah. Nah bilanya murka lawan apa yang diberikan Allah kepadanya nyaman lah itu kada mau nyaman kita. Wal makna nah pengertiannya man hasina ala umurid dunya, barang siapa sedih atas perkara dunia faqad ghadiba ala Allahi, maka ini itu sebujurnya marah atas Allah. Sariknya itu lawan Allah bila kita sedih gara-gara dunia. Sedih itu nang normalnya tuh kada pusang. Amun manusia itu pasti ada sedihnya tapi ada pemusangan. Sedih biasa aja sedih, tapi jangan sampai jadi pemusangan. Ya Allah, pemusangan itu ya begeduh musang terang. Ya Allah, jangan payaman nyaman. Pemusangan. Ujar perguruan bila kita tuh nah hari-hari pemusangan aja itu hati-hati. Bila kada kau mau ubah matinya kita dalam keadaan pusang gara-gara dunia. Mula mengingat Allah. Nah gara-gara pusang lawan dunia mati. Nah itu bilanya kita kada kau mau ubah. Mudahan kita ya Allah selalu memikirkan nikmat Allah Ta'ala aja supaya hilang pusang itu. Orang nang matinya gembira tak kurihing itunya selalu memikirkan nikmat. Oh banyaknya lagi nikmat, banyaknya orang lagi sakit pada aku. Nah itu
berusaha boleh-boleh aja kita berusaha, hendak nyaman tuh wajar manusia, hendak jadi sugih itu wajar, tapi jangan sampai kayak memaksa. Bener lon Allah tuh ada kawah ada tuh bang Allah non kada kalahian kita nah modelnya kayak itu orang nang kada menerima takdir Allah tuh kayak itu. Nah memaksa kita silahkan berusaha ini itu sudah dicobai, alhamdulillah kita berusaha itu pun kada ada sia-sianya walaupun menurut kita asa gagal, padahal pahalanya general itu karena kita menjalankan syariat. Nah ketika kita menjalankan syariat, ingatkan nangaran syariat aku manggawe ini karena disuruh tapi kada memberi bakas. Nah ianya Allah Ta'ala juga. Nah itu awal itu makanya ya kalau kada mau selalu busranya selalu gembira. Dan nah, kalau kita juga ya kalau dapat berkah wali. Ada kita nih model kayak berusaha nih harus berhasil tuh pernah. Jadi kada berhasil lalu sedih marangot muha. Kawan kada hendak lagi tekurhing. Muha sudah kada bungas. Parangutan pulang. Parakan melawan warik kada jauh. Ya lah. Nah jadi orang nang matinya dalam keadaan kurihing husnul khatimah itu orang nang hidupnya ketujuh memikirkan nikmat Allah. Kita tuh rancak sudah membaca Quran lain apa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kalian jadi Allah Ta'ala nikmatun itu mufrad kalimatnya tuh kada nang ni'amun kada. Nikmatun itu satu nikmat saja. Satu nikmat saja ujar Allah Ta'ala amunikan menghitung satu nikmat itu tuh nilainya la tuhsuha, ada kawa kita menghitungnya, belum lagi nang nikmat nang sing banyakan bulan parut sudah diberi nikmat oleh Allah ya Allah, lalu dilahirkan nikmat. Nah faqad ghadiba 'ala Allah li'annahu karena bahwasanya bergerang lam yarda biqada'illah inya kada senang dengan ketentuan Allah. Wa lam yasbir 'ala balaihi dan dia tidak sabar atas bala Allah. Wa lam yu'min biqadarihi dan inya kada beriman dengan kadarnya Allah. Qada dan qadar Allah Ta'ala itu sudah ada ya Allah, sudah ada sebujurnya. Nah bagi orang yang beriman dengan qada dan qadar Allah ini amaliyahnya akhlaknya sabar, ridha, ikhlas. Makanya rukun iman itu 6 lah, rukun iman itu 6. Nah orang nang bujur mengamalkan rukun iman nang 6 itu kuncinya di nomor 6. Kuncinya di nomor 6. Ini bepadah beriman dengan Allah tapi umbah diberi bala pusang kada tarima penyarikan. Nah berarti ini belum sempurna lagi beriman dengan Allah karena ini kada tambus pikirannya tuh nah bahwasanya bala ini Allah nang memberi. Amun Allah nang memberi, bila aku kada terima berarti kada menerima dengan pemberian Allah. Maka pemberian Allah Ta'ala itu baik terus. Nah makanya kuncinya nomor 6 itu walaupun susunannya itu di nomor 6 tapi kuncinya di situ. Nah. Beriman dengan Rasul ya misalnya. Yalah. Kuncinya di nomor 6 juga. Amun bujur beriman dengan Rasul ketika menerima bala kah? Nikmat kah? Diterimanya bala mengatakan lawan Nabi bala akunya sedikit saja ya kalau mau dibanding para aulia dibanding para nabi kada maparakannya. Nah amun kita kada terima lawan bala berarti hendak berharap pada nabi ya kalau maka asyadun nasi balaan al anbiya thumma al aulia thumma al ulama thumma al amthal fal amthal. Yang paling harap paling banget bala itu para anbiya lagi
Umbah itu hanya para aulia, hanya para ulama, hanya nang seumpama daripada mereka itu. Nah kita pang kada ulama, kita kada alim, berarti sedikit aja balana kita terima, yaitu kada tahan juga, berarti kita jauh benar daripada Allah, ya kan? Nah kita ini alim beda, apalagi wali, berarti bala kita ini sedikit juga. Semakin tinggi pangkat di sisi Allah, semakin banyak balanya. Nah, jangan dikira para aulia itu sedikit bala. Benar benar balanya. Kita nang kada tahan nih, makanya kada kau jadi wali. Kada tahan kita nih, makanya jauh benar anak mau jadi wali. Alim sedikit sudah payah aja sudah. Dapat bala sarik benar, pemusangan benar. Makanya sifat marah kita itulah kita begematan membuangi itu nafsu amarah karena bila kita masih menyimpan itu kada mau nyaman hidup kita. Al-ghadabu awwaluhu majnunun wa akhiru nadamatun. Nah orang nang panyarikan itu awalnya kayak orang gila, akhirnya nadamatun, menyesal. Awalnya kayak orang gila sudah, akhirnya timbul penyesalan. Coba lihat di rumah lewat sariknya tampare piring seberitaan. Ya lah bini tampare, tamparnya bini piring dihampasinya, bah akhirnya kata sadar, aku ada duit lagi tukar, habis piring. Awalnya kayak orang gila. Nah, makanya kada mau jujur. Di waktu kita sarik jangan sampai memutuskan perkara. Orang yang memutuskan perkara di waktunya marah pasti sudah menimbulkan kesalahan yang fatal, lalu timbulnya penyesalan. Ya saking penyarikannya tuh Allah disarikinya. Seakan-akannya kada terima lawan takdir Allah. Nah, hanyar berpanon sudah barak setengah sedikit lagi lah, ada kawan mentuakan binatang panjang babnya. Nah, lianna kullama waqa'a fid dunya, maka karena bahwasanya setiap apa-apa yang terjadi di dalam dunia ini bahwa biqada'illahi ta'ala wa qadarihi, maka yang terjadi di dalam dunia ini itu kada pernah lepas daripada ketentuan dan takdirnya Allah. Makanya itu yang kita ingatkan benar, apa saja yang terjadi itu sudah qada dan qadarnya Allah. Nah itu yang kita pegang, kita pingkuti lah, pisit-pisit itu banyak berdahulu, itu banyak berdahulu dalam hati kita, supaya di waktu kita menerima apa saja yang diberikan Allah lawan kita sudah berisian senjatanya nyaman. Wa man tawadda'a li ghanin ghinahu faqad dhahaba thulutha dinihi. Nah ini disini sambungan daripada tadi penjelasan Imam Nawawi Al-Bantani. Ini sambungan pulang daripada Syekh Imam Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad ibn Hajar Al-Asqalani. Sambungan kata-kata sidin pulang kita dijelaskan bang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Wa man tawadda'a li ghaniyin li ghinahu, barang siapa bersifat tawadu, merendahkan diri bagi orang kaya, li ghinahu, karena kayanya, faqad dhahaba thulutha dinihi, maka sungguh menghilangkan ininya sepertiga daripada agamanya. Nah hati-hati inilah, hati-hati kita bila tunduk bener lawan orang sugih, hati-hati tuh napa gerang kita tunduknya itu karena apa? Oh karena sugih bang. Nah hati-hati tak bila tunduk lawan orang sugih karena kesugihannya itu sepertiga agama kita hilang. Kayak apa caranya supaya kada hilang sepertiga? Oh kita menghormati sidin kada karena kayanya sidin, karena pemurahnya sidin dengan kekayaan sidin itu. Nah itu nang jujur. Bilanya kita ikan apa jadi pindah hormat lawan bos dah, lawan bos batu bara kita. Batu benyala, batu bara itu masih kurang. Batu benyala nih. Kenapa jadi
tunduk benar sidin sugih benar. Nah bilanya karena sugihnya itu sepertiga daripada agama kita hilang. Nang bujur napa? Oh sidin pamurah benar. Orang nang pamurah itu disayangi Allah, detailnya kekasih Allah. Jadi aku hormat lawan sidin. Jadi mun urang sugih kada pamurah jangan dihormati. Jangan pindah tunduk-tunduk, pindah gaya lalu di hadapan tuan guru. Jangan. Orang sugih pamalar jangan pindah diparaki. Apalagi tunduk. Bersifat tawadu di hadapan orang sugih na pamalar jangan. Orang na pamalar itu jelas sudah musuhnya Allah. Ay lianna syari'ata ayakuna ta'dhimun nasi li ajli salahihi. Karena syariat kita agama Islam yang dibawakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad ayakunu ta'dhimun nasi. Bahwasanya adalah membesarkan manusia, menghormati manusia itu li ajli salahi karena salehnya ini, karena bagus kelakuannya, karena akhlaknya terpuji. Nah, itu kita hormati. Wali ajli ilmihi karena ilmunya. Nah jadi dua itu aja kita menghormati manusia nih, orangnya bagus bener akhlaknya, orangnya berilmu bang, karena orang al-alimu habibullah, orang na alim itu habib Allah, kekasih Allah, walau kana fasikan sekalipun nya masih menggawi dosa lagi, kada kawa lagi bempih daripada dosa, mengakalkan masihnya lawan dosa, tapi nya alim tetap dihormati. Nah. Al-jahil aduullah walau kana abidan. Orang yang jahil itu musuhnya Allah sekalipun orang nampak ibadah siang malam beribadah aja, tapi dalam keadaan jahil beribadahnya itu musuhnya Allah. Nah jadi kita boleh menghormati manusia itu karena dua. Yang pertama karena akhlaknya bagus benar, mulia benar, ini menyimpan akhlaknya Rasulullah di dalam dirinya. Yang kedua karena ilmunya, ilmu yang ada dalam dirinya itu adalah ilmunya Rasulullah. Nah itu kita hormati. Duna ta'zimi li ajli malihi. Bukan menghormati, membesarkan manusia itu karena hartanya. Nah, fa inna man akramal mala ahanal ilma. Maka sesungguhnya, maka jika orang yang memuliakan dia akan harta, ahanal ilma, pastinya menghinakan ilmu, wassalaha, dan dia menghinakan sifat baik, menghinakan kebaikan. Nah jadi itu ketika kita dapat ilmu, menghormati orang sugih. Kenapa? Oh sidin pamurah benar, katuji menjamu orang makan. Nah dari segi pamurahnya itulah kita ta'zimkan, kita besarkan, karena sidin menyimpan akhlaknya Rasulullah sahih. Nah, karena orang nang sugih, orang nang pamurah itu nya bercakut di dahan pohon yang ada di surga, ngaran pohonnya itu sakha. Pohon surga, pohon sakha itu anaknya di surga, tangkainya sampai ke dunia. Apa tangkainya itu? Ya sifat pemurah. Orang nabi sifat pemurah berarti berpingkut di tangkai pohon sakha yang ada di surga. Nah barang siapa berpingkut di tangkai pohon sakha yang ada di surga tadi, pastinya ditarik ke surga. Nah orang yang besi sifat pemurah itu adalah ini berpingkut di tangkai pohon sakha tadi. Mudahan kita bertaan pemurah lah. Nah, jadi hati-hati tadilah karena pemurahnya aja. Kita menghormati orang sugih tadilah. Manusia itu terhormat, nang bujur-bujur terhormat karena ilmu nang diajarkan Rasulullah. Yang kedua karena ini mengamalkan ilmu sehingganya mencapai pangkat saleh. Mudahan kita menjadi orang saleh. Beritaan qala Sidi Abdul Qadir Al-Jilani wallahu a'lam bissawab. Mudahan kita ya Allah berkat menuntut ilmu, dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dosa kedua orang tua kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberi taufik untuk mengamalkan ilmu, mudah-mudahan kita bertaat selamat dunia wal akhirah. Kada dimatikan dulu kita sebelum kita sempurna
iman kita kepada Allah, mudah-mudahan sempurna kita mutabah kepada Rasulullah, mudah-mudahan kita bertahan masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tilkan niyah wa ala hadhihi niyah bisir Nabi wa ali Nabi wa bisir suratul Fatihah. الحمد رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره وفي جميع الطاعات والعبادات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عباد يقربنا إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تقبل الله منكم.